tag nrho rau ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg sawv daws na. Hnub no yog poj niam hnub los yog tias hnub vas mej nyeeg. Peb tuaj ua si nyob rau uas puag nram uas Xeeb Khub los yog tias puag nram Nrov Hoo no na. Zoo nkauj tas tas li na. Lub nra no yog lub tiaj no a, zoo nkauj kawg li na. Hnub no peb tuaj peb qhov phuas xwb na, tuaj yawm yij thiab tuaj kuv muam peb xwb. Txog chaw ua si na. Tus no peb tus dej Nab Xas na. Yog tias kom yuav ntses tim no noj ha. Yog tias kom yuav ntses tsis noj ha. Hav dej loj kawg li. Peb tseem yuav ntses puag nram tus nram no los ci noj na. Ib pliag peb yuav lab ntses mas tso nej saib na. Peb yuav pem nyob rau sab puag tim tsob ntoo puag tim no. Peb pem nyob puag sab tim no. Peb nqa khoom pem tso pob tim tsob ntoo ntsuab tim no. Peb nyob tim no thiaj zoo nkauj. Los txog lub pas dej no peb li tsheb pem tsis laib ces peb muab tsheb nres sab tim no lawm. Ces peb yuav, npawg no, npawg no yuav cas? Ob nrog no peb, yuav poob os. Peb kuv mam khawb. Peb. Kev tiag tiag li. Kev no tu lawm, tsis yog tu. Yog puas li yog. Nqa li puas tod, puas tod cov hab nyos tod. Peb. Peb puas tod hab nyos tod koj me nqa tod. Peb yuav puas li, peb yuav noj su na. Peb nqa ob tug qaib vom no thiab peb tseem yuav ntses thiab na. Peb tseem yuav ntses na, no, peb yuav ntses na na. Tom yuav ntses ci noj lawm. Tib co pas nis tab tom ntxim qab. Tag nrho koj los? Tab tom no. Tso thoob na. Koj ob peb tsawg mus koj na. Ib lus 20 phav. Yog. Nqa qaib no. Qab kawg, lub no ces tsis nyob tshaj plaws. Nqa qaib na, tuaj ua si na. Yog yog yog, tseem tab tom yuav rauv taws thiab. Tab tom yuav rauv taws thiab. Peb ho tab tom yuav ci cov ntses no thiab na. Tib co ntses tshiab tshiab nyuam qhuav ntaus kiag xwb na, cov ntses no tib co tshiab tshiab xwb na. Qab tiag tiag, tuaj lom zem tiag tiag na, hnub no na noj nqaij qaib, ob tug no ces noj tu siab noj tu siab na. Noj nqaij qaib, tu siab tshaj plaws na. Ob niag no mas tos tsis tau nqi tsheb na, ob niag no na. Vom qaib tuaj mas taij quaj ntsuj ntshis kom nres tsheb nrhiav chaw noj mov thiab no, ob niag no. Ua kaj dua tsawg tsawg leej noj qaib no mas tsawg kiag kiag hnub no na, noj kom tsim nyog na ob tug no. Hnub no ces wb ua rau nkawd noj nkaus xwb hnub no. Yuav npaj rauv taws no tseem yuav ci ntses no thiab na. Pab no noj tsis tau wb li, pab no. Noj mov ke lawm. Noj kom tsim nyog lawm, hnub no poj niam hnub noj kom tsim nyog lawm. Ci ntses na, ntses pas nis na. No yog pas nis thaj hwv na, ntses pas tauv na. Tsis yog ntses nab lawv lawm. No mas qhav, qab heev cov no. Nim no na, peb tuaj ua si tab sis peb tuaj pem tias peb tuaj yog chaw thiab muaj hmoo tshaj plaws na, peb tuaj ncaj tom ib tug txiv ntxawm nws kuj cuab cuab ntses ntawm no na, yog li ntawd ces peb thiaj li yuav tau plaub lus ntses, cov ntses loj mus li no na. Hnub no mas thiaj yog muaj hmoo tiag tiag li os. Yog li ntawd thov caw nej txhua leej txhua tus los caum caum noj ntses thiab. Siab lawm. Noj ntses lawm. Tsis lam nplawm ntses mus ntawd tub. Nplawm ntses mus ntawd mas peb mas. Zoo na, no peb tuaj txog ntawm kev phem tiag tiag, tsis peb tuaj noj ntses, tab sis tuaj txog no ncaj lawm ces peb cia li mus yuav. Ntses ci na, kwv tij phooj ywg na. Pas tas ci plaub tug noj tas tib si, ci no rov qab ci rau plaub tug tshiab na. Plaub tug no muab kuam nplai zoo, muab hlais hlais li no. Ntxim qab tshaj plaws. Ntses pas tauv no na. Ntses pas tauv na, daj rhuv ntxim qab tshaj plaws na. Thaum peb tuaj txog lawv txhom txhom no no na, lawv nyuam qhuav cuab kiag moo no no ces lawv suav moo tag nrho ces lawv muag kiag rau peb ces lawv rov qab nqis dej rau puag nrad xwb na. Dej tauv no li no na. Tsis no tuaj cua ntxiag xwb na, tsis no. Tsheej roob kho siab zim no xwb na. Cua mas loj tiag tiag na. Pab puag tom no ces noj tsau ces sib tw mus pw puag tom no xwb pab tom no. Ntxim qab tshaj plaws na. Tsis no peb tab tom ci ntses twb yuav siav na. Nej saib seb daj vog los yog tias daj rhuv li no. Rog tiag tiag ne, ntses toj siab no noj tej nyuag txiv xyoob txiv ntoo xwb na. Ntses mas rog tiag tiag na. Yaig los liab vog xwb. Toj siab li no na. Tuaj na, tuaj na, tuaj na, tuaj rau Loob Xas na. Nej saib seb kho siab zim xwb na. Hav dej los tsa paug kho siab zim no xwb na. Tuaj cua ntxiag xwb. Tsis no 4 moos na. Lub hnub nyob puag saum no, lub hnub puag saum no. Qab ntuj ntsa iab dawb paug xwb na. Kaj kaj ib hnub nkaus thiab na, tiam sis yeej noj tsis tau txaus li thiab. Ci no na, peb noj ua ke na ib pliag. Hnub no poj niam hnub ces wb ci na, npaum li kam ci wb nqa rau wb ob tug poj niam na. Los peb mus ua ke na. Hnub no ces npaum li kam tes thiab hnub no. Ntses. Poj niam hnub na, hnub no pleev tib si na. Pov tseg xwb. Tsis noj pov tseg mas. Pov tseg na. Tsis cas li. Dej tom thoob ntawd. Ib hnub nkaus nkaus na. Peb yuav mus tsev na. Tu khoom ces peb yuav nqa qhov no rau tim tsheb ces peb pais na. Hnub no los kom ib hnub nej los caum caum ib hnub na. Ua tsaug na, ces hnub no peb los sib ntsib li no xwb na, peb mam li sib ntsib dua lwm hnub los yog tias lwm zaus na. Ces nyob rau hnub no peb los nyob zoo li no xwb na. Nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus na.